An elo gi mer e Patt zesummen huelen bei eng vun de feste Gréissten op der Lëtzebuerger Musel. Säi Papp ass President vun de Privatwënzer an hie suergt ëmmer derfir, dass flott Eventer stattfannen, dass d'Stëmmung gutt ass. Ech schwätze vum Tom Schumacher an deen ass elo beim Nico Thielen. Jo, do si mer live beim. Du héiers de mech Camille? Salut! Ech héieren dech, jo jo, fuer duer. Super, super. Mir sinn hei beim Tom Schumacher. Hei gëtt natierlech och pénktlech fir den Apéritif eppes ze schmaachen. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Wat zerwéiers de eis elo hei? Ech zerwéieren e Pinot Gris, dee mäi Fils gemaach huet vun 12 Joer, den Ech an Du. An dat ass am Fong e Projet fir d'Schoul, e soziale Projet. An dat war säin Defi an huet awer gesot, ech wëll fir Pro Fläsch 4 Euro spenden un Special Olympics. An jo, duerfir hunn ech dee Wäin elo presentéiert, well et elo zum Schluss geet, wat ech nach ze verkafen hunn an heen nach ze verkafen huet. An da kënne mer duerno de Scheckiwwerreechung maachen, datt dat dann och zäitno geschitt. Duerfir sinn ech deen derbäi. Super, dat heescht, do geet et scho jonk un. Do ass d'Successioun och geséchert dann vum Domaine Schumacher. Se ass geséchert, mee du hues ni eng honnertprozenteg Sécherheet. Dat ass bäi de Bauere, bäi de Wënzer, iwwerall. Du kanns ni soen, dee mécht weider. Jo, iergendwann fannen d'Leit eppes aneschtes am Liewen. Mee dat ass dat Flottet. Hien huet, an ech hunn net zu him gesot, du solls e Wäin maachen. Hien huet dat als Zwielefjäregen, elo huet en der haut 13, vu sech aus decidéiert, ech wëll dann, mäin Challenge ass, ech maache mäin eegene Wäin. An dat ass jo scho mol e gudden Ufank. Mee ech setzen heen och net ënner Drock a soen, hei lauschter, du muss elo Wënzer ginn. Dat weess een ni, do huet ee keng Sécherheet. Dat ass ganz spannend. Ech weess net méi genau, wat ech mat 12 elo aus dem Stegreif gemaach hunn, mee mat 12 Joer säin éischte Wäin gemaach, ech mengen, dat si schonn gutt Viraussetzungen. De Papp huet awer geschmaacht, dat muss ech awer derzou soen. De Papp huet geschmaacht, dat soe mer. 13 Joer, dat ass dann, do waarde mer nach e puer Joer. En huet en däerfe richen, mee en huet en awer elo net onbedéngt Ech hunn him en ze riche ginn an du sot hien, ah, dat, dat richt gutt, mee dann duerfir hu mer en du och nach eng Kéier an d'Holz geluecht, fir einfach net, datt herno meng Clienten soen, du hues genau dat nämmlecht gemaach wéi däin normale Pinot Gris. Dat heescht, vun A bis Z huet de Jong säin eegene Wéngert erausgesicht an en huet seng Etikett wéi ech an du. An ech sinn net den ech. Well de Nëscht, dat ass mäi Fils, war jo och säi Projet. Ech sinn den Du. An jo, dat war d'Geschicht e bëssen hannendrun. An Lëtzebuerg, rout, wäiss, blo, duerfir hunn en et e bëssen an deene Faarwe gehalen. Dat heescht, hien huet och seng eegen Etikett kreéiert, vun Ufank bis zum Schluss. An jo, duerfir war et mir elo einfach, wou ech gesot hunn, ech däerf ee presentéieren, hunn ech geduet, jo, da presentéieren ech mengem Jong säi Wäin. An dann, jo, wou ech och e bëssen Aarbecht drun hat, jo, mee. Jo. Dat nennen ech lëtzebuergeschen Entrepreneursgeescht. Ganz spannend. Da vläicht mam klenge Fanger geschmaacht, mee mir wäerten en awer eng Kéier richteg schmaachen. Dann teste mer eng Kéier. Mir hunn dann och den Ech an Du, Pinot Gris ass dat, hate mer gesot. Ech géif soen, da stousse mer eng Kéier un, och an de Studio. An hei hu mer nach, Prost! A wien hu mer hei derbei? De Camille. De Camille, du, dee wäert da mat eis schmaachen hei ganz spontan. An dann, jo, mir hu geprost an da schmaache mer och eng Kéier. Mä gären. Lo kënnt d'Iessen och nach. Elo gëtt et spannend. Mir si genau de richtege Moment. Vu weem hu mer d'Iessen hei derbäi? Dat kucke mer. Dat ass natierlech och déi flott Méiglechkeet hei fir op der Foire Agricole. Wou hutt Der et geholl? Ech hunn beim Basket vun Ettelbréck hunn ech mer e gutt Stéck Fleesch bestallt an jo, jo, elo steet dat natierlech do ze waarden. Däerf ech soen, en däerf kommen, fir datt mer gesinn, wat et hei op der Foire Agricole ze bidde gëtt, jo? Selbstverständlech, selbstverständlech. Deen huele mer mat eran elo hei live op der Foire vum Basket. Do kucke mer eis dat un. De perfekten. Ech hat eng, ech hat en, jo, jo. Jo, Tagliata. Merci fir de Kolleeg Medium, jo, oder Senior, jo. Perfekt, dat gesäit jo super aus. Also ech fannen ëmmer, wann d'Lëtzebuerger d'Lëtzebuerger giffen ënnerstëtzen, misste mer net vill an d'Ausland ak. Lokal, dat ass d'Wuert vun der Stonne vun vun der Etzella. Wou fanne mer Iech op der Foire hei? Dir fannt eis direkt an der Däichhal. Dat heescht, mir hunn do en Restaurant, dat heescht, Dir kënnt dobanne sëtzen, Dir kënnt do bestellen. Mir hu Bouchée, mir hunn Tagliata an voilà, da kënnt Der dobanne sëtzen op engem Dësch, gemittlech, ouni Stress an da kënnt Der bei eis bestellen. Ech géif soen, mir beschreiwen nach eng Kéier de Wäin an da loosse mer iessen an da gi mer, beziehungsweis net dass et kal gëtt, do spendéiere mer natierlech och e Glas, e Glas du an ech, dat gëtt super. An da kënne mer och eng Kéier erkläre vum Expert. Nach eng Kéier, mir prosten oft hei, esou wéi sech dat gehéiert op der Foire. An da kënnt Der vläicht eng Kéier de Wäin beschreiwen, mat der Nues a mam Gomm vum Expert dann. Jo, ech soen, et ginn ëmmer verschidden Experten, Sommelieren, an ech sinn eben de Wënzer. Ech hunn oft Sommelieren, déi bei eis an den Domaine kommen, och déi hei schmaache kommen, déi soe mir Aromen, wou ech mengen, oh Merde, du bass zwar de Wënzer, ech weess, wéi dat soll schmaachen, ech weess, wéi e Pinot Gris, e Riesling muss schmaachen, wéi en Auxerre muss schmaachen, mee deen hëlt en dann ausenee, da seet deen, dat do ass Aprikos, dat ass Pfirsich, an ech, Ok, an ech richen eppes ganz aneschtes. Mee ech mengen, dat ass jo dat Flottet un der, bei de Wäiner, jiddereen huet säin eegene Goût. Wa mer alleguer gingen dat nämmlecht maachen, an dat ass jo dat Flottet och un enger Foire agricole, du hues d'Méiglechkeet net nëmme bei mech ze kommen, du gees bei aner Wënzer, et gëtt eng Vielfalt och vun Aromen. Mee ech kann der se net 100 Prozent auseneehuelen. Ech kann der elo wuel soen, dat heien, dat schmaacht e bëssen no Holz, well mer dat esou gemaach huet, do ass eng Cremegkeet do, en ass sec ausgebaut. Et ass e frësche Wäin, mee de kanns de genau sou gutt 5 Joer leie loossen. Ech soen ëmmer, les goûts et les couleurs. Dat wat dir elo vläit schmaacht, muss mir net schmaachen an ëmgedréit idem. An do muss ech soen, ech an du, dee schmaacht mer gutt, dat behale mer zréck. Gudden Appetit a Prost an deem Sënn. Mir ginn enker hei bis eriwwer a mer kucken, ob mer do vläicht nach enker kënnen testen. Do ginn ech hei derlaanscht. Dat gëtt ganz spannend. Och Merci an Prost nach eng Kéier un den un de Camille eng Kéier hei op der Foire Agricole. An da gi mer eriwwer. Hei hu mer eng jonk Madamm. Duerf mer eng Kéier e puer Froe stellen? Jo, vu mir aus. Dat heescht, Dir sidd hei och bei engem flotte Stand eriwwer komm. Wéi wéi kommt Dir op d'Foire? Vu wou vu wou sidd Der? Ma ech si vu am Fong vu Maacher. Dat heescht, muss een jo och e bëssi seng lokal Leit ënnerstëtzen hei. E Miseler Meedchen esou ze soen, dat ass eng super Saach. Scho geschmaacht oder nach nach am gaangen, just virdrun? Ma ech free mech lo op mäin éischt Glas haut, also. Da si mer gespaant. Als als Apéro dann. An op der Foire, wéini sidd der komm? Scho méi laang hei? Wat hutt Dir elo selwer scho gesinn? Also um 12 Auer sinn ech ukomm, hunn d'Päerd scho bis lo gesinn, bëssi ronderëm getrëppelt. Dat ass och meng éischte Kéier hei, dat ass immens flott an och riseg grouss, also dat ass jo, jo. Wann dat keen léiwen Opruff ass fir d'Leit fir enker bis laanscht ze kommen. Wéi ass den Numm? Sarah. Sarah, Sarah villmools Merci. Wat ass nach geplangt? Nach enker zréck bei d'Päerd oder nach enker en Tour bei d'Maschinne vläicht? Oh, eng Kéier de ganzen Tour trëppelen, mengen ech, jo, jo. De ganzen Tour bei d'Maschinne goen an do gëtt och schonn rausgeschott. Do ass d'Däinter vläicht och derbäi. Ech soe villmools Merci an domadder geet et dann erëm zréck an de Studio.